Felly, mae'n amser cyfarfod y cyflwynydd teledu a DJ ar Radio Cymru bob bore, Daf Du. Take it away, Ed. Mae ymlaen bob bore ar Radio Cymru, ymlaen y fynefrat rwy'n ceisio cysgu. Mae'n gwallt yn gwenu o dianau feddy. Dim siawns yn y bydd achos fod I Daf Du. Ei. Croeso. Diolch yn fawr iawn, yn y tŷ. Yn y tŷ. Daf Du, yn y tŷ. Wow, wowzers. Mae hwnna It's the most useful question ever. Is your DVD in your house, Daf Du? Ydy DVD yn y tŷ, Daf Du. Yeah! See you after the break. I love that. I think we could. We've peaked now. Perfect. I love that. Right, no. Symud ymlaen unwaith eto. Okay, no. Beth ydy dy gwestiwn cynta di? Beth oedd dy gwrs prifysgol di? Oh, right. Wel, rhywbeth chyrig bach yn wahanol, mi nes i astudio ffiseg y planedau ar gofod yn y prifysgol. Awesome. Ffiseg y planedau ar gofod. Ti'n deall? Ie, yeah, fi'n deall. Beth ydy dy hoff ffefryd planed? Oh, no, no. Has that question in an interview? Brilliant answer. Bell yn dyri, ti'n gwybod? Saturn. Mae mawth yn eitha. I've never been to Saturn. No. Well, ti'n joio studio thingy? Nac ydw. No? Na, nes i studio fe yn y brifysgol, ond dwi'n siŵr mae fi oedd y myfyriwr gweithaf erioed i astudio ffiseg planedau ar gofod ym mhrifysgol. Pam nes di astudio hynna? Dwi ddim yn siŵr iawn. Nath mam ddeud wrtho fi, mae rhaid I ti fynd i'r coleg. Felly, o'n i'n ddigon hapus yn aros adra yn gwneud y gwaith o'n i'n ei wneud. Ti'n gwybod, o'n i'n byw I fyny Ngogledd Cymru. Ond nath mam ddeud, na, ti'n mynd cael aros yn y tŷ yma. Allan at ti. Felly'n siŵr, reit, oce, ffiseg y planedau ar gofod amdani. Yn lle? Aberystwyth. Oh, Aberystwyth. Ti ddim yn mynd i'r Aberystwyth, na? Na, Abertawe ysdi. Abertawe ti'n mynd. Ie, lle ysdi? Fi ddim yn mynd i'r prifysgol. Na. That's why you're doing this job, see? Yeah. So I've ended up with you. Matt, wedi bod I brifysgol bywyd. Yn union. Yes, gan ymwneud. The School of Life. Ond mae'n dangos I ti, ti'n gwneud dim byd I wneud efo ffiseg y planedau rwan. It goes to show you, it's nothing to do, your job is nothing to do with your university No, because you can be stupid and be a radio presenter. Yeah. And ugly. And ugly, but he's not. Diolch yn fawr You haven't got a face for radio. Diolch yn fawr iawn, Mas. Yeah. Tri garedig. Tymod ymlaen. Tymod ymlaen. Wyt ti'n hot, ydy'n well gen ti gwaith teledu neu waith radio? O, mae hwnna'n gwestiwn da. Hynny di, dwi wedi gwneud dipyn o waith teledu. Dwi'n cyflwyno cyfres o rhaglenni cwiz I blant ar hyn o bryd o'r enw Meindia dy Fusnes. Dwi'n cyflwyno can I Gymru a pethau fel yna. A dwi'n mwynhau I gwneud hynny, ond dwi'n teimlo yn gartrefol iawn mewn stiwdio radio. Hynny di, dwi'n teimlo fel mae fi sy'n berchen y stiwdio. Hynny di, dwi'n licio bod ar y radio. Dwi ddim yn meindio bod ar y radio trwy'r dydd os oes rhaid I fi fod. Mae'n jyst yn le braf iawn I fod. A ti'n cyflwyno yn y bore hefyd? Yn y bore, ie. A dwi'n cael cyflwyno efo Caryl Parry Jones sydd yn un o'r ffrindiau gorau yn y byd. A mae bob un bore yn bleser bod I mewn yn y studio. A mae hynna'n bwysig achos pan ti adre yn dy wely yn gwrando, mae'n neis, mae fel dau ffrind yn just cael sgwrs. Dau ffrind yn cael sgwrs ydi o. Da ni'n anghofio weithiau bod ni ar y radio, a weithiau da ni'n deud pethau na ddylsa ni siŵr o fod, ond mae'n hwyl. Felly, pa fath o gerddoriaeth wyt ti'n hoffi then? O, wel, bob math, hynny di, mae'n newid o ddydd I ddydd, ti'n gwybod. Mae'n dibynnu, weithiau dwi'n licio hen stwff, fel Johnny Cash a stwff Canu Gwlad. Mwy diweddar, dwi'n licio rhywun o'r enw Mumford & Sons, a wedyn dwi'n ffenio un can a dwi'n jyst yn gwrando ni drosodd. Wel. Ti eisiau quiz? Dwi'n caru quizzes, ond dwi'n mynd chydig bach yn gystadleuol. O, very competitive, right. Amser quiz, Daf Du. Nervous. O, oce, ti'n barod? Da ni'n rhoi geiriau Saesneg I ti, a ti'n deud y gair Cymraeg. O, dyn Saesneg I ddim yn dda iawn, reit. Okay. Right. Barod? Barod. Un. Dau. Tri. Sport? Chwaraeon. Space? Gofod. Astronomy? Seryddiaeth. Needle? Nodwydd. Rabbit? Cwningen. Broadcast? Darlledu. Heart? Calon. Apricot? Bricyllen?
Medicine. Physic. Nails. Gwyneth. Hotel. Gwesty. Stop! Time's up! Oh! Wowzers! Come on! Wow! Wow, you've blown my mind. Oh. That was crazy. Oh, good night. I could sense it. Living. Oh. Wow. Marcia down. Full mark. In our ddeg. In our ddeg. In our ddeg. Neu, dau ddeg un. Indeg un. Sorry, that would have been crazy. Okay. Okay. In our, well, edrych. Ti. Yeah, well. Ar y top. Daf. That's a neu. Daf. Di. Now we can go. See you've never been to university. Yeah. Okay. Right, symud hwn i fyny. Dyna ni. O na na, Bryn Ail. Wel ID. O, Daf D. Dwi'n mor hapus. Da iawn. Dwi'n mor hapus. Bendigedig. Oedd ti yn ansbaradigaethus. Ansbaradigaethus. Mae'n rhaid da yn yr un. Diolch yn fawr. Right. Reit, podcast. Mae gennych chi podcast i ddysgwyr, oes? Oes, ie, podlediad da ni'n galw. Ie, dwi'n gwybod. Ac pigion ydi enw fo. A be da ni'n neud ydi, da ni'n cymryd darna gorau yr wythnos ar Radio Cymru, a wedyn dwi'n linkio rhyngthyn nhw, a wedyn mae pobl yn mynd i lawr lwytho nhw oedd ar y wefan. Alla i ddweud beth yw'r wefan ydy'n anion? bbc.co.uk/Radio Cymru, a wedyn da chi'n clicio ar podlediad, pigion, ac gobeithio bod o'n helpu rhywfaint efo dysgu Cymraeg. So, a mae'n rhaid i dal yn eirfa hefyd efo'r geiriau sydd chi'n bach yn anoddach. Gwych. Da iawn. Diolch yn fawr. Reit te. Mae gennym ni y madrodd bob wythnos, haven't we? We've got an idiom that we learn. We do have an idiom. Every week. And it's lovely one this week. Achos bod hi'n syl y mama, cos it's Mother's Day. Yeah. We've got gwyn y gwyl y fran ei chiw. What does that mean? It means that every crow sees her chick as being whiter than white. So it doesn't matter. Doesn't matter who you are, your mother will always love you. Oh, that's lovely. That's really nice. How nice is that? We've got a lovely, lovely language, haven't nice, we? Isn't yeah, it? Exactly. Now let's ruin it. Yeah. Get on, Danny. A madrother with nos. Gwyn y gwel y fran eich hiw. I fy mam diom o'r driw. Yn ei barn fedrai wneud dim distriw. Gwyn y gwel y fran eich hiw. Oh. And yes, talking should we embarrass him? Yeah, yeah, let's do it. Yeah. Dyma be mae dy fawn di yn ddeud amdana ti.